Y golygfeydd wedi'r gwrthdrawiad rhwng dau dren ger pentrefi bach talerddig a Llanbrym Mair ym Mhywys, a'r difrod i'w weld yn glir. Yn drist iawn, nath un teithiwr farw a chafodd 15 o bobl eu cludo i'r ysbyty. Yn ôl adroddiadau, nath un trên lithro a methu stopio cyn bwrw trên arall ar y reilffordd. Dwi'n credu nes i falle paso mas neu wnaeth fi fel bwrw pen fi pan wnaeth yr impact actually digwydd efo'r trên arall. So dwi'n teimlo lwcus wrth gweld beth di digwydd i pobl eraill. A dwi'n hefyd yn teimlo fel falchgar i'r gyd o pobl oedd yna, paramedics a'r heddlu a pethau oedd pawb yn gweithio yn gyflym iawn i cael pobl mas o'r trên a mor gyflym a posibl. Dyma fap sy'n dangos lle ddigwyddodd y gwrthdrawiad a'r reilffordd mewn lleoliad gwledig gyda thrac sengl yn agos at fan pasio lle gall trenau sy'n teithio i gyfeiriadau gwahanol basio i gilydd. Gyda'r ffordd a'r reilffordd ar gau o hyd, mae rai disgyblion lleol wedi methu a theithio i'r ysgol. Cofiwch fod digwyddiadau fel hyn yn anghyffredin iawn, ond am y tro mae'r gymuned fach wledig yma yn dal i fod mewn sioc.